tinabaw. Istorbo kayo ti pa naturong may. Ay na, Borsyaw, nangaton deenet. Mulmulagatan na kan. Ngam nakanganga ka pala nga matmatoraw. Kita pa ayan no nakangangaak. Tilamadmadlaw yung may. Pati init pagaburidwan nyo. Kabaybayan nyo ang umataw. Na, Bumabantaw. agad, kastamon, ngaging nga lumakay ka, Borsyaw. Sadot kalaka na yunan. Anya kumangay. Ay na, Borsyoya. Apay di mo mo tay pagsasaw, ako na. Tay sadot, anak ka nga. Urag todo iti kwarta, dinto po los makaala. Anya? Trabaho, trabaho, trabaho! Tapno ti biag, ag progreso! Kastala ti biag! Pakasaritaan apakaidasaran dagiti na duma-duma apagteng iti biag. Ama adaw kadagiti pagsasao, amang tedrayaw kadagiti agdudurkong amang ibakbaklay iti problema asang abantay. Ano amerisen ket pakadawan met iti adal. Ket mailinteg dagiti kilo a kapanunutan. Kastala ti biag! May sapayasagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Kastala ti biag! Ket ita, adtoy ti pakasaritaan na naadaw iti pagsasao ako nana. Sana balen a last trip, nulakit di ta front seat. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biag! Naa, una yan day ta pa nagsanaay mo teray sa anak ka. Apay ka day Kasano na lang, nakikalaysan ni Pamela. Si siyak lang ang tinabat-bati asaan pa'y anasawaan kada kami nga gagayong. Day tati makagapaw, no apay ang nagsanaay ka itinaunag. Wala nang, kasano kat 40 akon. Bakit akon abalasang? Ay na, di mat 39 ni Pamela. May salangat awan tinagbaitan titawan niyaw. Pudno day tananang, ngam inkalaysadan ni Pamela. Kasar na nga rod day to'y dinarayan ta. Saan aya? Ay na, anak ko aya. Tay kunada nga rudan. Sana balen alas 3, nulakit tita pransit. Ha? Uy, si kamot nanang. Makimil-millennial ka matitipagsasaw. Ay, saan man, anak ko. Agpay sumo diyang bagak. Sana balen alas 3, nulakit tita pransit. Kastala tibiyag, anak ko. Sungguh ayan, apas-pasang irek, yuit na nigasa, arag-arag sakit. Ala ka, Teresa friend. Sigurado apagpiastaan da kadagiti gagayem ta. Kita ida-ijay ayan da a table. Agkakatawa da kumitkita kadata. Ay na, Pamela. Uray saan mo nga ibaga? Ang muklatan. Iso nga ron akong di pa nawakpay lang ija ayanda. Tapno makaliklika. Ito'y pay lang at akakaasi ang itikantsaw kadakwada. Gaputa kada tayo alimang gagayem. Si kalaang ang ti awan asawa na. Gusto akade. Anya kumapay ngay. Manipod siminan ni nanang ija simbahan. Katda kaming kadagiti gagayem ta tinagkukuyog. Saan dak asinardengan apulos? Anya? Ay na naimbaglakit tinta saan ka masuron ka dakwada. Nairwamak mo to na? Kano ipakitak amasurunak? Sigurado akar-karwandak.
Iso at ilangan ibagbaga kadakwada. Kasta latibyan. Anya ti kayat mo asawan, friend? Nugasat ko at talaga ti maasawaan. Mapasamak dayta. Angam na saan? Anya ngay ngarod. Awan ti maaramidak, no di agbakbakit abalasang. Ah? Kas itinakunakon. Kas talatibiyag. Sa bunyakan isang pagita, bitran ka iti agsapa, gagtunay talimay ka, ito'y pusok at may maysa. Naimbag tara kita ka dito'y dalan, manang si Pen. Nay, apay ayain yong. Anya ti bagam kanyak. Kukuha nga main, manang si Pen. Nay, kagsaw ka na inyong. Matakta ka kiti papanak, no di mo pala ibaga ti kayat mo nga ibaga. Kukuha nga main, manang. Ipakadak ko sumarong kara kiji balayaw. Anya, ay, ay na, inyong, ay pangasim. Awanan ti panggap ko ama ki asawa manan. Ay, si kamot. Day dila aman ni Teresa nga anak ko ti inayat ko. Kat ita, tawanan dito'y alubong. Awanan ti panggap ko nga agayat manan. Kwa manang si Pen. Di nakmat maawatan sa. Na, anya saan ka maawatan kat naglawag matjay kunam? Akayat mo tagpasyar iji balay. Sana ya? Uwin manang. Angem, sana si ka ti pasyarak. Ni Teresa nga anak mo. Ay, kunak man laki din no siyak. Ay, adakan ka inyong. Agpasyar ka latan no isot kayat mo. Nay, itaman pa yan na uli magkanak ko. Apayan, anyat mapaspasamakkan ka. Awan nanang. Adala nga minsimkan iti panunot ko. Anya dayta? Kasano nga tan no siyakton ti bumaket, nanang? Ha? Kasano aktulaangan ngay nanang no agmaymaysak iti panagbaket ko. Ay, una yun, aya. Kung naklanuan niya't pampanunuto mo. Kala at lang amin asimkan iti panunot ko. So, Nay, ha? asino nga tadayta? Asino ti umay iti gastoy asardam dito balay? Jack amo nanang. Mala, si kanti mapan mangkita. Tay nakasikaswan ta ilot-loto. Darasam! Anya jay kunam, mang inyong. Kunak, din ako makagura. No, kanayo na niya umay kasarong karan, Teresa. Angam, apay manong inyong. Agsipod ta, agayatakin ka. Ha? Sa pila ko mata, di nakagura, Teresa. Awan mo't siguro tidakis na no agayatakin ka. Tabaro akmait. Ken balasan ka. Ken amok nga awan nobyaw. Kasano ko mga amom nga awan nobyo? No, ada nobyaw. Ada ko mamakikita ka mang sarsarong karken ka. Ang awan mait.
Iso mamati nga awan nubya iso anawaya akmat siguro nga daton ken ka. Kwa, manong inyong, jay... May sapay kayang babanag, Teresa. Ha? Anya dayta, manong inyong. Ay, di na ko manawagan iti manong inyong kunamlatan. Anya? Una, berngasan naglatan. Taagayata nga ron ken ka. Kasta latibiyag, Teresa. Ang kasangay dyan may sagayam yo. Saan ka day, Pamela? Wan, ni Lovely. Agsasarak kami nga ron nga gagayam ijay balay da Lovely. Itulod ka day pa eh. Si Kaman, numasapar mo rin eh. Apay kiti na jak masapar nga eh. Sige, itulod ka, Pamela. Tamangan numarigatan kang aglugan. Ay na, agyaman nga rod lakay. Nanyati ko namdi, oray sukunan kanto pa eh. Ay na, sanon. Sana bale, tadalugan ni Marjorie amay sa kadagiti gagayam mi. Itulod na kami dayjay, santo agawid. Kasta ya. Wen, iso nga awan ti parikot iti panagawid mi, taadda ni Marjorie. Lagagayam, ada tayo lang nga gagayam ti adda ita dito'y balay da Lovely. Da tayo lang ti sangaili na ita akasangay na. Amumat asaan an nairuam nga agramrambak iti kasangay na ni Lovely. Dinagulit laang da Marjorie ken Joyce, iso an nagluto, ket da tayo laang ti inawis na. Sa bagay, kasla banding tayo moten nga agagayam, Aywan gayam. Kumusta ngay, tibiyag mo ita, tanaki asawa kan? Ay na, Teresa. Naragsak ti adda asawa na si ka. Kanayon nga adda katakunay-nay mo. Adda kadkadwam, kan namin naun. Ha? Iso asi ka. Makiasawa ka mutun. Manot tawon mun. 40 mun, saan ka di? Wan, apay. Ay na, makiasawa ka mutun. Kumamat ka iti last trip. Hay so, saan akas ka rin na dayta, Pamela? Kasano ko maamaki asawa? Katawan to, pa iti kaayan-ayat ko. No, adda mailawan nga agaram ken ka. Aklo namun adagos. Tapno makasambot ka iti last trip, ako nada. Ay na, pakpakawan. Awan lat planok asumambot anya. Kat no bilang man, tatalaga ang makalas pakpay. Daytay sigurado mo ha. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Di mo't adda pagsasawa ko nana. Saan abalin alas trip, no lakit dita Francet. Aywan anya. Gusto ka, friend. Magusto ak dayta nga imbagam. Nadamag mon, Teresa. Jay, anya nanang. Masansan mo't kanun ti panagapa jay gayam mo kan ti asawa na. Jay ngay dinarayan ta idi ti kasar na. Jay agnanag di talaawd. Ni Pamela? Ni Pamela. Wen nga rod nanang. Nadamag kumatanday ta. Masyanak nga rod kan kwa na. Ay, anyan tinagbambanagan di gayam mo. Babairo kan mamartik mo gayam di nakiasawaan na. Nga rod ananang.
Nakasingsingpot idi. Ngam idi agbayagan. Remuaren ti pudno aburik na. Ay, anya nga ron ngay. Kastala ti biyag. Sabagay. Pudno day ta nga imbagam nanang. Iso asyak. Kay kayat kulangan ti agbakbaket abalasang. Ngam ti agbanagak akas ken ni Pamela. Talaga ka di asaan ka ang mauma amang sarsarong karkanyak? Manong inyong? Saan, Teresa? Gaputa si kalaing tay ayat eh. Ay na manong inyong. Panag ko na kat saan akon ang makiasawa pay. Bakit akon? Ag 41 akon itatawon. Di mo ibagaday ta. Awan ti bakit wenno lakay kini ayat. Iso asa anak ama pukawan iti namnama. Manong inyong? Kas napanik na kamait. Uray no di mo inikat ti manong nga awag mo kanyak. At daakla dito'y ako marayokan ka. Kas itinakon ken ka, Teresa. Oray anya ti mapasamak. Sa anak ama pukawan ni tinamnama. Agtalinaed ti panagayat ko ken ka. Aging gaamasyan ka kanyak. Ket aklo na metlaeng ti panagayat ko. Sa ginumanan ti papalang. Anya ay agapo, damagan pa ilan. Natural, mapanak ag trabaho Dinakman ang lilawan si Karene. Anyang agtrabaho kat Sabado ita. Lunes aging gat Biyernes lang tel daw ti trabaho. At the overtime may. Ngamen, ada tinasken nga ering pas may trabaho. Iso kapilitan na sombre kak ita. Oy Pamela, sardeng anak man iti kasta pa nagmiso-misuot mo. Ang mga nujak malapdan ti bagi, kat nanyapay ti maramid ko ka. Che! Amok magkat! Saan ka nagtrabaho? Siguro, mapan ka manan Anay ka! Apa tinong panak nga eh! Dahil tatirombang ka, labid ka babae, makabuisit ka! Dahil ta ka di marka di tapingping mo ti makagapong. No apay akinid daw mo ti panagsinnarak ta dito parkes. Amumat akada tayo nga gagayam. Sikati kasingadan kanyak, Teresa. Iso sikati nawaga, friend. Anya aya, tinapasamak kan ka. Apay akinabil na ka. Dinilaw ko lang ti panagtrabaho na kano'y ti Sabado. Kalpasan na kinabil na kon. Anya? Daytatang pa iso. Iso nga ad-daitan nga agatapak. Talaga nga. Mariknak nga adamot na isang sangayan ariknak ka ni Manong inyong nanang. Angam, mabutengak. Ne, kaapay ngay. Ang mga nuan niyan tumot ti mapasamak kanyak. Kasi ti mapaspasamak kan ni Pamela ita. Bartag kan babaero gayam ni Rene anak asawaan na. Kumabil pa'y. Ay, panagkunak anak ko sa balin inyong. Kansan laday ta? Sigurado anarimat ti biyag mo kan kuana. Tanalawa ti talon na. Kan adaw ti naipundar na. Nanang. Angin saan ka apilitan, anak ko? At dalatakan ka ti desisyon. Sa? Kunak. Aklonan kan. Inyong. Anya? Ay na, agyaman no kasta Teresa. Ay, ikarek, saan ka alumda ang ititinag? Agnama ikapay ipaay ko ti amin na kayat mo. Inyong. Ket tapno mamati ka anapudnoak, kasarita kunti inam tagkalaysatan adagaos.
Ay na, kanayon kayong agap-apay ti asawang balasang ko. Madisturbo ti dadum mga agap-abang dito'y pababangak. Ha? Isu nga uray jak kumakayat nga ramidon da ito'y. Naskan na sumapol kayon iti sabali a pagabangan yo. Wen? Anya? Lading itak. Jak mabalin apalpalabsan latan ti kinaririyo nga agasawa. Sige, tata. Takasaritak ni Rene. Pagsaritaan, biti. Anak ko, nagdakalan ti balaya paparami diyo. Plano amin ni inyong dayta, nanang. Ay, nagkasat kan anak asawa, anak ko. Uwin nga rod, nanang. Sa anak bidot anak asawa ka ni inyong. Napunas amin apa nagbuteng ko ididamo. Naku, nagtumag ngamin kan ka. Saan nga amin nasumra kiti estado kat agbalin anak kiraw ti panagbiag na. Uwin, nanang. Katdakkel ti panagyaman ko iti Diyos. Ta sa anak ipada ka ni Pamela agayom ko. Ay na, agduma ti gasat yo, anak ko. Anya ngay, mamati ka mo't siguro itan anya. Iti anya. Di ngay imbagakan ka iti apagsasao. Tangay, sana balin alas trip. Nulakit ti ta Francis. Uwin, nanang. Mamati akon. Husto kayo launay. Pudno alas 3 ti panakiasawak. Nga natumpongak mo ti Francit. Iso nga ita, awan apulos ti panagbabawi. Naku, naktumang ngamin kun ka, anak ko. Agduduma ti gasat ti tunggal maysa. Kastala ti biyag. Ditan tinaggibusan ti pakasaritaan na naadaw iti pagsasao ako nana. Sana balen a last trip no lakit di ta front seat. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Ken itimot direksyon ni Jenna Almoite Diaz. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Kastala ti biyag! Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.